Lafami Padaya ena enn gran lakaz. Ena misie Padaya, ki limem sef lafami, madam Padaya ek zot enn garson. Lafami Padaya ena kat lantre larzan. Premie, misie Padaya ena so tabazi ki apel La Sorbonne. Li vann zournal, bonbon ek enn ta lezot zafer, mem savat dodo. Deziem lantre larzan, se gras a madam Padaya ki fer dalpouri ki li al vande pre lagar toulezour. Trwaziem, se atraver zot garson ki ena enn latab dan bazar kot li vann gato pima. Lafami Padaya ena osi trwa lasam. Sa trwa lasam la, zot lwe li sirtou avek bann etranze, ek sa reprezant katriem lantre larzan pou lafami. Dan sak lasam, ena enn kofor, kot bann lokater gard bann deviz kouma dolar, ero ek liv sterlin ki zot inn gagne depi lezot pei. Toulemwa, misie Padaya asize, fer kont pou tou lafami. Li koumans ek so tabazi. Li travay pou 75 000 roupi par mwa. Kan li tir so bann depans, kouma lokasion, kouran, dilo ek fourniser, li res 40 000 roupi. Li pran 25 000 roupi kouma saler, 15 000 roupi reste, se so profi. Madam Padaya, so lavant dalpouri amenn 50 000 roupi. Kan li tir so depans kouma lafarinn, delwil, legim ek gaz, tousala, li res 30 000 roupi. Ladan, madam Padaya pran enn saler 25 000 roupi, ek 5 000 roupi ki reste, se profi lor dalpouri. Garson Padaya fer lavant 37 000 roupi par mwa avek so gato pima. Ladan, so depans 12 000 roupi pou ingredian ek lokasion latab bazar. Li res 25 000 roupi. Li pran enn saler 17 000 roupi ek 8 000 roupi reste kouma profi. Finalman, ena lokasion lasam a bann etranze. Sa aktivite la ramenn 10 000 roupi par lasam, donk 30 000 roupi par mwa pou trwa lasam ki misie Padaya lwe. Savedir, kan nou get larzan ki lafami Padaya zenere an term reveni par mwa, sa fer saler misie Padaya 25 000 roupi, saler madam Padaya 25 000 roupi, saler garson Padaya 17 000 roupi. Antou, kouma saler, lafami Padaya zener 67 000 roupi. Kan nou get profi, nou trouve ki profi tabazi 15 000 roupi, profi depi lavant dalpouri 5 000 roupi, ek profi depi lavant gato pima 8 000 roupi. Antou, kouma profi, lafami Padaya ramas 28 000 roupi. Finalman, ena larzan lokasion ki osi bizin pran an konsiderasion kouma enn reveni pou lafami, ek sa li fer 30 000 roupi. Kan nou met saler 67 000 roupi, larzan lokasion 30 000 roupi ek profi 28 000 roupi ansam, nou trouve ki reveni lafami Padaya antou li 135 000 roupi. Misie Padaya, kan li get sa, li pa pe dakor. Li deza ena enn loan ki li pe peye 100 000 roupi par mwa. So garson pou marye ek li pe bizin pran enn lot loan pou ki li agrandi lakaz. Li kone ki avek enn reveni familial de 135 000 roupi, li pa pou sifizan pou ki labank aprouv so nouvo loan. Ala misie Padaya gagn enn mari lide. Li desid pou deklar larzan ki so bann lokater etranze inn met dan kofor kouma so prop reveni. Antou, ena 1000 dolar, lekivalan 45 000 roupi, dan kof ki trouv dan bann lasam ki misie Padaya pe lwe. Li dir ki, mem si sa larzan la pa pou li, personn pa pou kone parski larzan la dan kofor dan so lakaz. Ala kouma misie Padaya inn desid pou kouyonn dimoun ek deklar enn larzan dan so reveni ki pa pou li. Ou'nn dir mwa, mo'nn prezant eskiz a lapopilasion. Dir mwa kot mo'nn fote pou mo prezant eskiz. Vwala, ser internot, ou finn get video de lafami Padaya, ki biensir enn karikatir pou nou kapav esey konpran mod de kalkilasion GDP. Donk, nou kapav imazinn ki lafami Padaya, se enn tipti lekonomi an limem. Ek lerla, nou trouve ki dan sa fami la, ena trwa fason ki zot gagn kas ki rantre. Se atraver saler, se atraver profi, se atraver kas lokasion. Me nou kone ki dan Moris, pa tou dimoun, lamazorite dimoun pena akse a touletrwa anmemtan. Donk, kan nou anvi kalkil valer rises ki ena dan enn pei, dan enn peryod spesifik, me nou azout sa trwa eleman la ansam. Bon, ena bann lezot zafer nou kapav azoute, me kouma lintere ki gagne lor kas ki dan labank, etsetera. Me nou gard lexanp la sinp pou ki, kouma dir, enn mazorite dimoun kapav swiv kalkil PIB. Me nou osi trouve dan sa lexanp video la ki ena enn lot lantre larzan ki pe et deklare kom etan fer parti reveni lafami Padaya, se sa kas ki trouv dan bann kof-for, dan bann lasam ki zot lwe avek bann etranze la. Ek nou ti anvi fer sa karikatir la parski kan nou get bann sif kalkil gato nasional ki pe sirkile par Statistics Mauritius, sa kre bann dout dan nou latet. Parski nou trouve ki apartir 2018, Statistics Mauritius, kan li tir enn rapor an zin 2022, li desid pou inklir sa ki li pou apel bann GBC flows dan le kalkil de gato nasional, valer gato nasional.